What's up mga Lods? This is Master Renz and welcome back to my channel. So sa video ito manonood tayo kay Team Morsob na ang pamagat ay She is Possessed by Demons, I Saw Her. So first time ko itong gagawa ng reaction video dito kay Team Morsob. So make sure magsusubscribe kayo sa channel nito. So without further ado, let's go sa go. Let's go Team Morsob. This will not help you. Ano yun? Это делает человек. This is done by a person, but an unusual person. A этим person демоном. possessed by this demon. Ay, naku po. Одержимость. Possession, partial or Частичное или complete полное subordination of a подчинение person's разума mind человека чему-то, to something, какой-либо any мысли thought or или желанию. desire. Подразумевается, что The implication подобные is that such сверхъестественные supernatural существа beings зачастую are враждебны often человеку hostile и to действуют humans обычно с целью and причинения usually зла. act with Согласно intention. верованиям, для According to beliefs, possession requires the infusion of a supernatural entity into a person. одержимости необходимо вселение сверхъестественной сущности в человека. Но иногда источники или источники одержимости могут управлять человеком на расстоянии. Katakot to pag mga possession. Ano yung hawak niya? Eh, parang ano ata to, no? Anong tawag din sa mga ginagamit ng Ghost Hunter? Yung kulay itim yun eh. Yung may green, tapos biglang may magdidilaw, magpupula. May ganun eh. Ang cute nung kanya. Здесь ничего не происходило. Yung mga manika to ah. Все с точностью, как я оставил. Di ba ito yung mga manika na ano? Sa mga napapanood natin yung ginagamit pang kulam. Прибор на куклу не срабатывает. Друзья, сейчас сигнала от кукол нет никакого. В прошлый раз сигнал был даже днем, в светлое время суток. Это означает, что ритуал по освобождению прошел успешно. На всякий случай решил попробовать еще ЭГФ, чтобы точно в этом убедиться. Души, находящиеся в этих куклах. Если вы меня слышите, если вы здесь, ответьте мне. По ЭГФ тишина полная, на приборе тоже нет никаких сигналов. Он не чувствует паранормальную активность. Я считаю, что ритуал полностью получился. Эми и Спиритбокс тому подтверждения, нет никаких сигналов. То есть теперь все, вот эту ритуальную атрибутику Paraphernalia. можно и нужно уничтожить. Ano yun? Ala! Ay, may tao? Nakita din niya oh. Tingnan nyo, napatayo siya oh.
Yung black figure lang eh. Oh, napatas din siya oh. Tago sa puno. Ito yung nakakatakot, no? May nagmamasid sa'yo. Yung pwede kang hindi, yung tao, tapos pwede kang gawa ng hindi maganda. Oh, pupuntahan niya. Ay, ang tapang nito. Oh, nandun sa puno na yun. Pinas forward na niya. Ты тут? Wala na yan. Nakalis na yan siguro. Никого не вижу. Wala na nga yan. Кто-то где-то здесь. Кто-то наблюдает за мной. Это человек. Man, sigurado kang lalaki. Paano kung babae pala, no? Napanggap na lalaki. Baka naman napabili ka ng suka. Napadaan lang niya, akala mo kung sino na. Hindi, joke lang. Ano yun? Anino? May dumaan na. Yari ka. Bakit sinasabi mo nakapasok na sa bahay? Друзья, я кого-то видел в черном. Стояла возле вот этого дерева. Это был человек. Это не призрак. Yari ka, nasa loob ng bahay. Patay ka ngayon. Oh, ang dilim mo.
Черт возьми, друзья. Parang may nakinig nga siya. Parang may ungol ba? O may naglakad. Кто-то на чердаке. Grabe yung bahay sa Asia, oh. За шкафом. Кто ты? Kaya ang tanong niya, sino ka? Who are you? Я не желаю тебе зла. Я хочу помочь. May CD po. Wala tang lumang-luma yung bahay eh. May CD, yung mga pang VHS. Друзья, она была в доме. Я все это время караулил этого человека на улице. А она была в доме, только я не понимаю. Я слышал шаги на чердаке, и потом резко шаги начали за этим шкафом. Черт. Oh, Mamma Mia. Что происходит? Oh. Tay ka. Hinahanap po. Biglang hinahanap po. Возможно, в той комнате. Тут есть кто-нибудь? Друзья, насколько я понимаю, этот человек, которого я видел на улице, она как-то проникла в дом. Вопрос только зачем? Я слышу шаги. По чердаку. Надо чердак проверить. Ito na. Nasa attic na siya. Куклы это Sinisilip я niya сюда attic. принес. Чтобы потом их взять, чтобы не лезть на чердак снова. Куклы на месте. Тогда зачем она могла приходить?
Друзья, помните, при помощи ЭГФ духи говорили, что их убил не человек, но и не демон, не совсем человек. Теперь, я так понимаю, это человек, одержимый демонами. Тем более физически изготовить Sinapian алтарь daw. кукол демон сам по себе, скорее всего, не может. Это делает человек, но не просто человек. Человек, одержимый этим. So sa pagkukwento niya, translate ko na sa pagkakaintindi ko, yung lahat na nangyayari dyan, gawa nung isang tao na naposes ng demonyo. Демоном. Yung nakakatakot yun, no? Napaka-creepy yung mga ganun, maposes talaga. Lalo na pag demonyo yung nakaposes. Yun yung delikado at napaka-creepy. Демоном, который находится в этом доме. Скорее всего, душа этого одержимого человека также находится в заключении. И им полностью управляет демон. Возможно, если у меня сегодня все удастся, то удастся освободить этого человека. Ito na. Grabe. Ito yung nakakatakot. Mas lalong nakakatakot yung bahay. Друзья, демон, который находится здесь, долгое время запирал души людей в куклы и мучил их. Сегодня пришло время запереть его в одну из таких кукол. Bali dyan pala nakakulong yung Это mga специальная ритуальная кукла. Мне сегодня предстоит сложный ритуал. Nasa manika pala, nakakulong yung mga kaluluwa. Он здесь. Nasa tabi-tabi lang yun. You have come to die. Nako, patay ka. Где он? Yari ka ngayon. Я не вижу его. Some holy water. Ay, asin. Maglagay na ng asin. This won't help you. Ako, yari ka talaga. Друзья, сейчас с помощью соли я просыпал все проемы. Теперь в этот дом никто не зайдет, никто из него не выйдет. Ни демон, ни одержимый демоном человек. Это была первая часть
Mga palin mo, dahan-dahan lang. Она попыталась войти. Но ничего не получилось. So, ito na. Uy! Oh! Hala! Ngayon, kayo pa nito. Ito na yung entity. Ito na yung... Ano ba to? Ito na yung demonyo ba? Ito na ata yun. Hindi kaya yan yung kanina, yung nakita niya sa labas. Ba nakakala niya tao lang. Yari ka. I can give you wealth. Ay, tinutokso siya. Tinitempt siya, oh. Ah, a lot. Ako po. Ganun pa naman kasi mga demonyo, di ba? Tinitempt tayo mga tao. Kung mahuhulog ba tayo sa patibong nila. O, diyan ka lang sa bilog. Huwag kang aalis dyan. Ayan na. Nagsaboy ng holy water. Wah, effect din yung asin eh. Oy, may dumaan na naman. Ang bilis na. Ay, nako. Do you want money? Nako, tinutokso ka talaga. Power. Nako. Women. Ayun, no? Palipat-lipat, oh. Kung edit to, ang galing naman niya. Sa pagkaka-edit para sa akin. Клинус Антоловец. Ayun na, may nagbabasa na ng ritual. Атланет, Зимбо, Лязун. Nako, yun na. I offered you wealth. Dinidista ka naman ngayon. Dinidista ka na.
Ala, ala. Uy, legit to. Paano masusunog yun? Ano, okay pa ba yun? Yung libro niya? Ala, nasunog. Hindi din kasi siya pwede basta-basta umalis sa bilog eh. Yun ang gusto mangyari nung pansin ko nung entity or nung demonyo. Gusto siya, kasi yung bilog dyan, baka sa mga hindi nakakaalam, yun yung protection laban sa mga bad spirits, sa mga entity or demons. So, sa nangyari, ang gusto din ng demonyo, bukod sa tinitempt siya, dinidistract siya kasi nagbabasa na siya ng ritual. Tapos dun nga, nasunog. Yun yung legit, di ba? Para sa akin, paano madadaya yung ganun? Para sa akin, ang hirap dayain ng ganung senaryo. On again. Ito, tapos na siya magbasa ng ritual. Tara, papalayain na niya yung kaluluwa nandiyan sa manika. Ayun na. Ayun, nag-success. Succeed. Mission accomplished. Я уничтожил все ритуальные предметы, алтарь, кукол. Чтобы спрятать запечатанного демона, чтобы его никто не отыскал, я решил отправиться Ito. в Iba. неизвестное болото. Это болото не посещают люди. Не ловят тут рыбу. Тут нет никого. Diyan niya kinulong. Углу запечатанного демона. Я решил поставить. Tinapon niya sa walang makakita. К сожалению, я не знаю. Но я искренне верю, что он освободился от демона. Galing niya, no? Друзья, сейчас информация для тех, кому нравятся мои видео, кто хочет, чтобы они выходили и дальше, бесперебойно, постоянно. Всех вас я прошу подписаться на мой телеграм-канал. Wala na to. Nagpo-promote na lang siya ng Telegram niya. Subscribe niyo to, si Team Morsub. Grabe, ang galing niya, no? Yung mga, ano na siya eh, napakatapang din niya, kagaya din ni Dark Ghost. Tapos meron siyang libro, nagbabasa siya ng ritual. Di ba? Ang galing niya para sa akin. Tuwa ako, first time ko tong gawa ng reaction video. Ang galing niya, promise. So, yung shoutout, ilalagay ko niya lang dyan sa gilid.
Tapos kung nagpo-post pala ako kanina, pasensya na kasi syempre nagbubuod sa nagbibigay ako ng commentary. Ano din sa copyright, di ba? Pero, yun, sana nag-enjoy kayo sa paggawa ko ng reaction video lalo na dito for Team Warsob. So yun, subscribe ulit, Team Warsob, then subscribe nyo ang aking channel na Master Renz para lagi kayo update sa aking mga video. So yun, yung shoutout ulit nandiyan sa gilid, and thank you so much. See you in my next video, and mag-iingat po kayo palagi.